kawg. Kawg zoo yam, twb tsis muaj yaj hluas nkauj zoo li nej mas yom, hnub no ho pom yaj hluas nkauj kawg txog li. Ces nyob no, tham pem sib no yom. Tham pem sib no. Koj lub npe hu cas no? Koj lub npe hu cas no? Cov ko, cov kws tsis muaj npe tsis xeeb ntug thav li. Hais li buồn cười kiểu như hài, càng hài nó càng người ta càng thích xem anh nhỉ. Hỏi lại tí đâu. Cái này tắt dừng lại cái mới. Koj lub npe yog no? Dab tsi no? Tsis muaj npe los? Hnub no koj tuaj ib leeg xwb los koj tuaj nrog leej twg tuaj kiag? Puas tau muaj tus hlub? Muaj. Dab tsi no yom? Koj xeem dab tsi tus muam? Xeem Yaj los? Koj puas muaj ib tug xov tooj ho Facebook tiag? Tsis muaj los? Nyob zos twg, koj nyob zos twg tus muam? Tsis no yom, yog puas yog hnub no kuv tuaj nrog tus muam tham pem sib na yom, nws nyob Hab Kawm. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub na, yog puas yog na, tsis tau muaj tus hlub na. Thiab ua zoo nkauj thiab loj siab cov phooj ywg sawv daws na. Thov koj tus xov tooj puas tau tus muam? Muab rau, koj muaj tsawg xyoo tus muam? 15 xyoo los? Puas tau xav mus yuav txiv os? Tsis tau los? Tsis tau muaj tus hlub thiab tsis tau xav mus yuav txiv puas yog? Yog li thov koj tus xov tooj yom, hnub twg tias kuv cov phooj ywg nyob deb ho muaj leej twg tias ho nyiam rau koj no yom, ces lawv xav ntaus kev phooj ywg, lawv xav kom paub koj tau ntaus kev phooj ywg tham pem ua si, thov koj tus xov tooj puas tau? Kuv npe los? Yog tias tsis paub npe ces kuj txav ze ze tom no yom. Txav ze tom no. Txav ze tom no. Lawv thaij duab me ntsis no. Kuj xav xav thiab. Tej xav xav. Yuav li xwb. Tus muam koj puas tau xav, tus muam koj puas tau xav txiv? Koj tsis tau xav txiv? Ib tsam xyoo no muaj ib tug nyiam kiag koj ne ua cas? Nyiam kiag koj ces koj puas kam yuav? Puas kam? Tsis paub. Txaj muag puas yog? Txaj muag, koj txaj muag tshaj li os. Peb cov hluas nkauj no txaj muag tshaj na, tsis ib yam hluas nkauj nyob teb chaws me lawv teb chaws ntawd yom. Muaj ntsis txaj muag cov phooj ywg na, txawm tias muaj ntsis txaj muag los txhob xav cas, peb nyob toj siab xwb txhob xav cas na yom. Ces peb tham li na, peb tham li xwb, yog tias leej twg ho xav paub tus muam no los ces ho tuaj nug wb no yom, wb ho coj mus qhia rau qhov uas nws los nws tsis yaum xov tooj thiab nws tsis muaj Facebook na cov phooj ywg na. Ua tsaug tus muam na. Nyob zoo cov muam na, los sawv tham pem sib nplawg. Tus muam koj lub npe yog no? Ntxoov los? Hnub no koj tuaj ua si nrog leej twg tuaj? Koj lub npe Ntxoov los? Koj Hmoob xeem tsi os? Xeem Hmoob Lis los? Puas tau muaj tus hlub? Koj ib leeg tuaj xwb los koj nrog cov phooj ywg tuaj thiab? Phooj ywg tuaj los? Me lub zos nyob qhov twg ne? Lub zos nyob pem Las Xas los? Las Xas yog lub zos dab tsi no? Heev Laj los? Puas yog pem Pas Dis Kub na? Txog ces kuv noog tus muam rov yom, noog npe tas tso kuv mam noog seb lawv puas tau mus tus lub. Nyob zoo tus muam, koj npe yog no? Lub npe Xa no los? Npe zoo tshaj yom. Npe Xa npe zoo tshaj no yom. Koj puas tau mus tus lub ne? Koj kuj nrog tus phooj ywg ntawd nyob ke pem tuaj ua. Mej kuj tuaj coob coob los kawg yom. Koj Xa los koj xeem Hmoob tsi yom? Hmoob Lis los? Koj muaj tsawg xyoo os? 15 xyoo os. Koj puas tau mus tus lub? Tsis tau los? Ces kuv noog tus muam na seb na yom, es li mam noog zoo zoo na yom. Nyob zoo tus muam, koj lub npe yog no? Nqeeb no los? Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Yaj los? Koj muaj tsawg xyoo os? 14 xyoo los? Mej hluas hluas tshaj yom, zoo zoo nkauj yom. Puas tau mus tus lub ne? Tus lub tsis nyob ntawm no los? Tsis nyob puas yog? Koj nrog cov phooj ywg tuaj ua si los koj nrog tus hlub tuaj na? Mej cov mej sawv daws tuaj ua si yom, mej xav tias hnub no mej sawv daws tuaj ua si puas lom zem thiab? Xyov tuaj ua si no yom. Muam, koj xav tias hnub no koj tuaj ua si no puas lom zem thiab? Lom thiab puas yog? Mej tsis muaj tus hlub li os? Ua ntej no thov mej sawv daws xov tooj na yom, hnub twg tias kuj tsis tau muaj tus hlub ces hnub twg yog cov phooj ywg leej twg xav tau kev phooj ywg ua tus hlub tiag ces lawv ho hu maiv rau mej thiab yom, lawv tau pom qab hu mej na yom. Tus muam Ntxoov, noog koj tus xov tooj ne yom. Koj puas muaj xov tooj? Koj hais koj tus xov tooj mus tau. 0828767307. Hais ib zaug dua thiab. 0828767307. Ua tsaug na yom. Tus no yog tus muam Ntxoov tus xov tooj na cov phooj ywg na. Ua tsaug na yom, kuj noog tus muam Xa. Koj tus xov tooj yog? 0854465850. Ib zaug dua thiab, dua ib zaug yom. 0854465850. Ua tsaug na, tus no yog peb tus muam Xa na, tus xov tooj na. Es koj puas muaj Facebook ne? Facebook yog no? Khoo Kees Ej Lo no puas? Ua tsaug na yom. Tus muam no, muam Nqeeb yom, koj puas muaj xov tooj os? Muaj, qhia puas tau? Loj teev. 0859445290 los. Ua zaug dua thiab. 0859445290. Ua tsaug na yom, tus no yog tus muam Nqeeb tus xov tooj na, hnub twg yog phooj ywg tias leej twg xav paub thiab xav pom cov hluas nkauj no ces lawv lub zos nyob zos Pas Lis Kub na, nyob zos Pas Lis Kub na, sawv daws tuaj xav paub xav nrhiav ua tus hlub ces tuaj lub zos ntawd na. Ua tsaug mej na cov muam na. Nyob zoo tus muam. Koj nyob lub zos twg tuaj? Nwm Khab los? Nwm Khab yog hais lus Hmoob yog zos dab tsi ne yom? Yob Pheej yog? Yob Pheej los yom? Hnub no koj ib leeg tuaj ua si xwb los? Koj tsis coj tus hlub nrog tuaj los? Yog li thaum no koj me ntsis na. Koj lub npe yog no? Ua Ntxawm no los? Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Thoj. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 15 xyoo los? Koj puas tsis kawm ntawv os? Tsis kawm los? Los. No koj puas tau muaj tus hlub yom? Tsis tau muaj los? Thiab yog li thov koj tus xov tooj puas tau? Tau los? Ces thov koj tus xov tooj na yom. Hnub twg yog tias cov phooj ywg, koj kuj tsis tau muaj tus hlub yom, ces hnub twg cov phooj ywg lawv xav ntaus kev phooj ywg, lawv xav nrog koj tham pem ua si ces thov koj tus xov tooj na thiab koj tus Facebook na. Hnub twg yog tias xav nrog koj ntaus kev phooj ywg si tau tham pem si na yom. Koj dau koj tus xov tooj seb. 08536. 08536. 22310 puas yog? Koj tus Facebook yog no? Em Hlub Koj puas yog? nick Facebook Em Hlub Koj no na cov phooj ywg na. Koj puas xav ua tias tej thaum tej cov phooj ywg lawv xav ntaus, lawv xav ntaus kev phooj ywg rau koj, lawv xav koj tsis tau muaj tus hlub, lawv xav ua koj tus hlub koj puas kam? Kam huv si puas yog? Ces ua li yog, ua li hnub twg tias cov phooj ywg twg xav nrog koj tham pem si ces koj twb muab koj tus xov tooj thiab koj lub Facebook ces hnub twg cov phooj ywg nrog koj ntaus phooj ywg ua si los nrog lawv ntaus phooj ywg ua si, xav tau tus hlub ces mam nrhiav na yom. Ua tsaug koj ib tug muam na. Tau no.